Naga ngorok di kota. Di sebuah kota kecil, warga tiba-tiba tidak bisa tidur nyenyak. Setiap malam terdengar suara ngorok yang menggema seperti gempa bumi. Setelah mencari sumbernya, mereka menemukan seekor naga raksasa tidur di atas menara air. Pak Lurah panik. Bagaimana kalau dia bangun dan ngamuk? Tapi seorang bocah bernama Tono punya ide. Ia membawa kipas raksasa dan mengarahkan angin ke hidung naga. Naga bersin keras, hachi, dan langsung terbangun. Dengan mata setengah buka, gaya itu bergumam, sudah oke. Lalu terbang pergi, meninggalkan warga bersorak-sorai. Namun, saat mereka kembali ke rumah, berkata sedot satu hal. Kini suara ngorok datang gila.